بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла ду махкошка. Дала шен дуьхьа дойла вай диканаш, вай Ӏибадаташ. Дала къобал дойла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо дина долу весеташ, цо дина долу хьехар уггар деза, уггар сийлахь хьехарш ду вайна. ХӀунда аьлча муьлхха хьекъале долуш долу хӀума, пайде мел долу хӀума, дика мел долу хӀума бусулба стага хьаэца дезаш ву, и миччахьа далахь. Амма уггар чӀогӀа шегара масал хьаэца дезаш, шегара хьехар хьаэца дезаш верг вай пайхамар Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамар ву-кх. ХӀунда аьлча дерриге уммат нисдала лууш, мел чӀогӀа баланаш хьегна цо, хӀара дин дӀакхайкхош, адам дин чу далош, уьш ялсамане бахийта, ялсамане кхачо, массо а агӀора и баланаш лалайна, хӀара бусулба дин хьакхачийна цо. И пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабаш юкъахь цхьана дийнахь хиъна Ӏаш волуш, цо олу, Абу ХӀурайрат, Дела реза хуьлда цунна, дийцина хьадис ду иза: «من يأخذ عني هذه الكلمات فيعمل بهن أو يعلم من يعمل بهن». Пайхамар олу царна юкъахь: шегахь цхьа дешнаш ду, шегара хьа хьаоьцур дара уьш. Уьш хьаэцна цаьрца Ӏамал еш, уьш кхочушдеш, ша кхочуш ца дахь, кхечарна дӀахьоьхур долуш уьш. Кхечарна нахана юкъахь даржор долуш. И аьлча, Абу ХӀурайра, Дела реза хуьлда цунна, цо олу: «أنا يا رسول الله». ХӀай Делан элча, ша ву-кх уьш хьаоьцур дерг. Шега дийцахьа уьш, шена лохьа и дешнаш. «فأخذ بيدي فعد منها خمسا». ТӀаккха Абу ХӀурайрат баха, Дела реза хуьлда цунна, ша и аьлча, пайхамара шен куьг хьалаьцна, пхи хӀума дагардира баха цо. Пхи весет, пхи хӀума дагардира цо шега. Иза оцу Абу ХӀурайрате деш весет ду иза, цул тӀаьхьа цигахь болу асхьабашка деш, цул тӀаьхьа вайга тӀехь, массо а уммате, къематде даллалц вайга дина долу весеташ ду уьш. Хьалхарниг: «اتق الله، اتق المحارم تكن أعبد الناس». ХӀай Абу ХӀурайра, хьарам долу хӀуманах Дала Къуръан чохь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен суннатехь хьарам дина долу хӀуманах ларлуш хилалахь, нахах уггар чӀогӀа, уггар дика Ӏибадат деш верг хир ву хьо. Хьарам хӀуманах ларвалар, уьш Ӏаддитар, даккхий долу Ӏибадатех Ӏибадат ду иза. Делан дуьхьа Ӏаддитахь, цул деза хӀума дац вайна. Хьарам дерш хӀун ду? Массарна а дуьйцуш ду-кх уьш. Тахана хьарам дерш ца дийцахь, хӀора адаме хаьттича, диканиг хӀун ду, вониг хӀун ду аьлча цунна хаьа. Цо шен даге хаьттичахь, цунна даго жоп лур ду цунна диканиг, вониг хӀун ду. Хьайна дезарг нахана дезахь, хьайна ца дезарг нахана ма дезахь, хьуна даге хаьттичахь хаьа хьарам дерш, Делаца накъост вар, корта бохош йолу къар, наркотик, таблетка, хӀуъа елахь, зина, хӀума лачкъаяр, гӀийбат дар, доцург дийцар, эладита дийцар, хьарам хӀумане хьажар, ден-ненан муьтӀахь ца хилар, лулахочунца вон хилар, нахана зулам дар, нахана цатам бар, дукха ду уьш. Дуьйцуш ду уьш, хууш ду уьш. Оцу хӀуманах ларло хьо, нахах уггар а чӀогӀа Ӏибадат деш верг хир ву хьуна аьлла цуьнга. И хӀунда ду? Адам хийла Ламаз деш хир ву иза, марха кхобуш хир ву, хьаьжин цӀа лелаш хир ву, амма хьарамчух юха ца кхеташ хир ву иза. И кхераме ду цунна. И чӀогӀа кхераме ду, хӀунда аьлча цо дан ма-деззара ламаз деш далахьара, цо дан ма-деззара марха кхобуш далахьара, и ваха ма-веззара хьаьжин цӀа воьдуш валахьара, хьарамчух юхакхеташ хир вара иза. ХӀунда аьлча Дала Шен сийлахь долу Къуръан чохь боху: «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر». Бакъара ламазо вочу хӀуманах, ирчу хӀуманах вухатуху хьо. Ахьа дан ма-деззара и ламаз дахь, цо вон хӀуманах вухатухуш хила везаш ву хьо. Цундела хьарамчух ларлуш хилалахь, Ӏибадат тӀех чӀогӀа деш верг уггар диканиг хир ву хьуна хьо. ШолгӀа олу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга: «وارض بما قسم الله لك تكن أغنى الناس». Дала хьайна деллачунна тоам беш хилалахь, реза хилалахь, хьол хьал долуш цхьа а хир вац хьуна тӀаккха. Хьо бахам, уггар дукха бахам берг ву хьо, Дала хьайна делларг и мел кӀеззиг далахь, хьо тоам беш, Далла хастам беш, хьо реза валахь, тӀаккха ву хьо хьал долуш. Пайхамар аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «ليس الغنى عن كثرة العرض». Хьал хьан, дуьнен чохь хьал, бахам дукха хилар дац хьуна, хьан партал дукха хиларца, чохь хӀума дукха хиларца, ахча карахь хиларца. «وإنما الغنى غنى النفس». Хьал хӀун ду, бахам хӀун бу, хьан даг чохь берг бу, хьан дог хьал долуш хилар, хьан дог дехаш хилар, и ду коьрта. Хьан мел дукха бахам хиларх, цунах тоам хууш вацахь, хьо меца ву, хьо къе ву. Хьо даим нехан хӀумане сатуьйсуш валахь, нехан хӀума хьо дезаш валахь, къе ву-кх хьо мел дукха бахам балахь. Хийла го вайна, цунна мел миллиардаш, мел миллионаш хиларх, са меца ду цунна, кхин даккха гӀерташ, хьарам хьанал ца къасталуш, кхечо сов вала гӀерташ. И бахам гулбан гӀерташ, ша и бахам Ӏалашо яц. Адамийн цель хила езаш ма яц и. Иза средство ю для достижения цели. Цхьа Ӏалашонна тӀекхача, и бахам баккха а баьккхина, и мича агӀор хьовзабан, дикачу агӀор, Дала бохучу агӀор хьовзабан, Ӏалаш кечалла ю иза. Цундела хьан дог паргӀат далахь, хьан дог тоам хуьлуш далахь, иза бу хьуна бахам аьлла. И мел кӀезиг балахь, Дала деллачунна хьо реза валахь. Хьо реза маца хир ву, пайхамар аьлла: «انظروا إلى من هو أسفل منكم». Шайл лахара берш буй, цаьрга хьовсалаш. «ولا تنظروا إلى من فوقكم». Шайл лахарчаьрга ма хьовсалаш. И бохург ду, хьайл лахара хьал дерг, цуьнга хьажа хьо, тӀаккха хуур ду хьуна хьайгахь берг бахам буй. Хьайл цомгушчуьнга хьажа хьо, тӀаккха хуур ду хьуна хьайл хьан могушалла дика хилар. Хьайл дукха баланаш болчуьнга хьажа хьо, хуур ду хьуна тӀаккха хьайгахь бала ца хилар. ХӀунда аьлча вайн хьажа хьо, ваьхьа мел чӀогӀа цамгар ялахь, хьоьл чӀогӀа цамгар ерг хир ву-кх хьуна. ТӀаккха мел а байла хьуна хьайн бала. Хьо мел къе валахь, хьоьл къийниг карор ву хьуна. ТӀаккха хуур ду хьуна Дала хьуна дика динай. Цундела шайл лакхарчаьрга ма хьовса. ХӀунда аьлча лакхарчаьрга хьовсахь, и санна хила гӀертача, са меца хир ду шу. Лахарчаьрга хьажа, Дала деллачунна тоам бе. КхидӀа хьанал некъаш сийний рицкъ даккха. Амма тоам хила беза хьо. Тоам хуьлуш вацахь, хьо цкъа а бахам болуш хир вац. Хьо меца хир ву хьо, къе хир ву хьо. Цул тӀаьхьа боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «وأحسن إلى جارك تكن مؤمنا». Хьайн лулахочуьнца дика хилалахь, вуьззина бусалба стаг хир ву хьо. Гой шу, хьо весетачу юкъа пайхамара лулахочун хьакъ чӀагӀдеш, хьайн лулахочуьнца дика хила хьо, бакъ хила ма-веззара бусалба хир ву хьо. ХӀунда аьлча ийман кхочуш хир дац аьлла пайхамара: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر». баккъал а дуьззина Делах тешаш валахь, къематде догӀур дуй тешаш валахьа, «فليكرم جاره», шен лулахочун лерам бойла цо. Шен лулахочунца дика хуьлийла аьлла пайхамара. Хьайца лулахо вон хилча, адаман хӀума моьтту, ша цунца вон хила веза моьтту. И вон волуш, хьо цунца дика хилар, и ду уггар лакхара ийман. Мила-мила кхачалуш вац цига. Оццул и вон волуш, со хӀунда хуьлуш ву цунца дика? Цо хьаоьшуча дӀаузуш, цо цхьа хӀума хьааьлча, цул галдаьлларг олуш, бусулба стаг иштта вац. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа асхьаб тӀе а веана, аьлла-кх цо: «Ай Делан элча, шен лулахо вон хуьлу шеца, ша цунца дика хуьлу, ша вон хила воллу цунца», аьлча. «ХӀан, – аьлла цо, – уггар дезаниг хӀун ду хьуна? И хьоьца вон волуш, хьо цунца дика хилар, и ду хьуна ийман». Дуьхьал вон милла а хилла, амма сийлахь долу гӀиллакх хьо тоьлла хилар, хьо дика хилар ду-кх. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен лулахо, вайна вуьйцуш хезна-кх жуьгти цунна. Даим цунна новкъарло еш вара. Цунца дика хилла-кх иза. ТӀаьхьаренна оцу жуьгтичо ийман а диллина, цунна и бусулба дин хазалла, гӀиллакхех цецваьлла. Цундела гӀиллакхе хила веза. Пайхамара аьлла-кх: «ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه». Жабраил-малик, Ӏалайхиссалам, даим шега весет деш хилар боху пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен лулахочунца дика хила бохуш. «ХӀай Мухьаммад, лулахочунца дика хилалахь! ХӀай Мухьаммад, лулахочунца дика хилалахь!» бохуш, Жабраил-малик дӀа ца даьллера боху, шена мотталц, шена хийтира боху, лулахочо лулахочуьнгара ирс оьцур долуш ду. Вожа оццула пайхамарна а тӀехь хетта, Жабраил-малик даим лулахочунца дика хила бохуша, лулахочо лулахочуьнгара ирс оьцур долуш, масала, кӀант дегара ирс муха оьцу, уьш цунна хьакъ доккха долуш. Цундела лулахо хийла, лулахо бахьана долуш адам нисло, и лулахо бахьана долуш адам галдолу. И лулахо бахьана долуш шен хӀусам юхке миччахьа дӀавоьду, и шена уллехь ца хилчахь, оццул бале лоций. Цхьаволчо хийла лулахо бахьана долуш мел боккха мах лой, и хӀусам эца а оьцу. Цунна лулахь хилчахь, дуккха а мах лур бара ас бохуша, иштаниг хуьлу. И уггар лакхара ийман ду. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, пхоьалгӀа весет до цуьнга: «ولا تكثر الضحك فإن كثرة الضحك تميت القلوب». ХӀай Абу ХӀурайра, велар дукха ма делахь. Баккъал а велар дукха даро, хьо дукха воьлуш хиларо, дег, дог дакъош ду хьуна, дог дуьсуш ду хьуна цо, дегнаш хӀаллакдеш ду хьуна цо. ХӀунда аьлча велар дукха воьлуш волу стаг, иза лартӀахь вац иза. ХӀунда аьлча велар-м адамийн амалехь долуш ду, и юхадаккхалур дац. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вела къеш хилла, наггахь воьлуш хилла, амма аз долуш, оьзда воьлуш хилла, ша забар ечу хенахь бакъ йолу забар еш хилла. Хьо забар еш валахь, бакъдерг дийца аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма дукха велар дика дац. Дукха велар, иза шарӀехь дика дац, цхьанне амалехь, гӀиллакхехь товш дац иза. Дукха веларо дегнаш дойу хьуна аьлла. Иштта и пхи весет пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу ХӀурайрате, цул тӀаьхьа асхьабаша уммате дина ду, Дала и пхи весет хьалаьцна уьш дӀакхехьа, вайн ийман, собар лойла, والحمد لله رب العالمين.